Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Туннэ иворъёсын. Дэри ёросысь Лудорвай школа выльысь шоръёзо луиз. Туэ нырысьсэ тямыс дышетскисьёс 11-тӥ классэ йылпумъяло, огъякун экзаменъёслы дасясько. Туннэ Ижкарысь 74-тӥ школаын модельной библиотека усьтӥськиз. Татын пиналъёс пӧртэм эскерон ужъёссэс быдэсто, проектъёс гожъяло. Ижкарысь аэропорт выльдӥськонлы дасяське. Ӝоген отын воштон-тупатъян ужъёсты мытозы. Туннэ граждан авиацилэн нуналэз азьын элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв Ижавиаын тыршисьёсын пумиськылӥз. 2019-тӥ арын самолётъёслэн выльдэм лобӟон-пуксён сюрессы но аэропорт дась луыны кулэ, шуиз Александр Соловьёв. Со ужъёс Михаил Калашниковлэсь юбилейзэ пусъён ужрадъёс улсын мынозы. Федерал но элькун бюджетъёсысь огъя 2,5 миллиард манет висъяське. Аэровокзалын ужъёс туэ кутскозы ини. Ижавиа отчы аслэсьтыз коньдонзэ кутоз. Таӵе выльдӥськонъёс асьме аэродроме Боингъёслы но пуксьылыны луонлыкъёс сётозы. Туэ Ижавиа выль лобан сюресъёс усьтыны но выль самолётъёс басьтыны уг малпа. Туннэлы 12 самолётъёс тырмыт. Соос оскымонэсь. Ортчем арын нокыӵе шуэрес учыръёс пусъемын ӧвӧл. Пуэд висёнъёс но грипп вӧлмемен шаерысьтымы кык школа но сизьым нылпи сад ворсамын. Озьы ик дышетон уратэмын 77 классын но 57 группаын. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, арня куспын лек вирус инфекциос 7000-лэсь трос улосчиосмылы паласькизы. Грипп диагноз 167 муртлы пуктэмын. Та чер шаерысьтымы ваньмаз ик каръёсын но 14 ёросъёсын шараямын. Дэри ёросын но висисьёс ӧжыт ӧвӧл. Отысь эмъясьёслэн верамзыя, таяз учыре пуэд висисьёс ёросэ вазь вуизы. Вакцинопрофилактикаен планмес выполнить карим туэ. Вань кӧня план милемлы сётӥз Министерство здравоохранения, ми полностью выполнить карим 100 процентлы. И соин ик, тани школьникъёслы особенно, сэре пенсионеръёслы особенно, то есть тросгес учкимы соос пала. Но тани декабрь, где-то в ноябрь толэзьысен милям висьыны кутскизы ини. Огъякун экзаменъёс анай-атайёс понна. Сыӵе Россия акци борды удмурт шаермы но итӥськиз. Ижкарын 11-тӥ классэ йылпумъясьёс егитъёслэн мумы-бубыоссылэсь тодон-валанзэс эскерон ужрад 10-тӥ тулыспалэ ортчоз. Матысь толэзьёсы выпускникъёс гинэ ӧвӧл, соослэн анай-атайёссы но бадӟым сюлмаськонэн улозы. Огъякун экзаменъёс матэкто. Дэри ёросысь Лудорвай школаын со сюлмаськон кык полэс. Ма муген, тодӥз Юлия Александрова. Трос аръёс ӵоже дышетсконни шоръёзо вал. 2010-тӥ арын со укмыс классъем луиз. Нош валля арын азьвыл инлыксэ берыктӥзы. Озьы туэ кема дыр понна нырысьсэ тямыс дышетскисьёс 11-тӥ классэз йылпумъяло. Огъякун экзаменъёслы дасясько. Пӧлысьтызы тросэз тодо ини, кызьы азьланьтӥськоз улон сюрессы. Малпанзы мед быдэсмоз шуыса тыршо. Инженерлэсь ӧнерзэ быръйыны чакла Яков Егоров. Зол дасяськисько гуртын, школаын, после уроков занимаемся, сэре, ну, ИжГТУ, кыстэ университетэ ветлӥсько курсъёсы но, понедельнике, вторнике. Та егитъёслэн экзаменлы дасяськыны пӧртэм амалъёсты быръйыны луонлыксы вань. Лудорвай шоркарлы матэ интыяськемын. Озьы ке но бадӟым осконзы дышетӥсьёссылы. Тани укмысэтӥ классэз йылпумъясь пиналъёсын ватсам дыре ужа Татьяна Осинцева. Математикаен дышетӥсь со шутэтскыны потӥз ни, нош дышетэм пиналъёсыз но анай-атайёссы юрттэт курыса вазиськизы. Кинлэн туж мылкыдыз вань умой экзамен сдатьтыны, солэн, естественно, вань желаниез дасяськыны экзаменлы. Ну и мынам тоже кыӵе ке но ответственность вань за то, что мон соосты туж умой ӧй быгаты ке дасятыны, может быть, туэ кӧня ке но нагоним, кӧня ке но умойгес, может, быгатом сдатьтыны экзамен. Сюлмысь тыршон но умоезлы оскон. Дышетсконын ӟеч емышъёслэн инъетсы. Огъякун экзаменъёс Лудорвай школае выльысь берытскизы бере, чапак тыршыса но оскыса ужало туннэ дышетӥсьёс. Тодон-валан люкало выпускникъёс. Конечно, мылкыд бурдъяське но, бугыръяське но, и ми соослы котьку шуиськом: тӥ вылэ ваньмыз оскон, малы ке шуоно соос нырысетӥез выпуск луоз, средней школаез карем бере, и соос возьматыны кулэ, быгатӥськом-а ми ужаны азьло сямен, яке ум. Ну, тямыс нылпиос пӧлысь куинез зарни медаль басьтыны кулэ. Нылпиос золэсь, ми соослы туж оскиськом. Лудорвай школаын дышетскисьёслэн лыдзы ялан будэ. Дышетӥсьёс шумпото. Азьланьын 11-тӥ классэз йылпумъясьёссы арлы быдэ луозы. Юлия Александрова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Небыт пуконъёс вылын ганяк лыдӟиськыны быгато табере Ижкарысь 74-тӥ школаын дышетскисьёс. Туннэ дышетсконниын модельной шуиськись библиотека усьтӥськиз. Сыӵе кузьым дышетсконнилы элькунысь дышетонъя но наукая министерство лэсьтӥз. Школаосын лыдӟиськон центръёс кылдытонъя но библиотекаослэсь фондъёссэс паськытатонъя вожвылъяськонын министерство грант утӥз. Солы луыса Удмуртиысь кык школае, Ижкарысь 74-тӥе но Сарапул ёросысь Сигаево школаосы, туала куронъёслы тупась тӥрлык, компьютеръёс, дышетсконниын кутӥськись арбериос вуизы. Ваньмыз соос модельной библиотекае пыро. Азьвыл лыдӟиськонние пиналэз кыскыны секыт вал ке, табере модульной библиотекаын пиналъёс тырмемын. Сизьым люкетъёслэсь пӧрмытэм лыдӟиськонниын тужгес но трос нылпиос адӟисько проект кылдытон люкетаз. Татын соос пӧртэм эскерон ужъёссэс быдэсто, проектъёс гожто но татын ик соослы презентация ортчыто. И озьы ик интернетысь пӧртэм фондъёсы луонлык кылдытэмын луыны кулэ соослы информация шедьтыны. То есть пиналъёс планшетъёсысь, компьютеръёсысь, кудъёсыз басьтэмын та центре, озьы ик асьсэ устройствоосысь, пӧртэм библиотекаосысь, пӧртэм фондъёсысь, государственной, кун фондъёсысь информация шедьтыны быгатыны кулэ. Электрон каталог пыр табере дышетскисьёс дыр быдтытэк доразы но кулэ луись литература шедьтыны быгатозы. Электрон амал озьы ик капчиятӥз библиотекарьлэсь ужзэ. Туж трос дыр шыръяське, шуо татын ужасьёс. Библиотечный центрамы вань ваньмыз, ма юрттэ пиналъёслы лякытэн ужаны, басьтыны тодэ-валанъёс. Со понна ваньмын 15 выль компьютеръёс, ӝӧкъёс, пуконъёс, интерактивной но маркерной доскаос. Асьме библиотекамы, таӵе библиотека юрттэ пиналъёслы басьтыны сыӵе образование, кудӥз косэ, куре туала удмурт улон. Азьланяз модульной лыдӟиськонниос элькунысь библиотекаосын ужасьёс понна дышетскон площадкаос луозы. Нырысетӥ дышетскон-пумиськон южтолэзе ортчытыны чакламын ини. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дэбесысь ёрос библиотека но выльдӥське, пуштросоныз ӧвӧл, юртэныз. Со шаерысьтымы одӥгез арлыдоез луэ. Кылем ар пумын со 120 ар тырмонзэ пусйиз. Лыдӟиськоннилэн кузь сюресэз тырмемын шумпотонъёсын но сюлмаськонъёсын. Шумпоттӥсез — арысь аре йылэ лыдӟисьёслэн лыдзы, узырмо книга фондъёс. Сюлмаськонъёс герӟаськемын библиотекалы нимаз юрт висъянэн. Али лыдӟиськонни ужа аренда улсын. 24-тӥ толсуре 1896-тӥ арын «Вятские губернские ведомости» газетын статья потэ. Отын гожтэмын: Дэбес черкогурт административной центр луэм сяна, калык лыдӟиськонни усьтӥськемен улос понна чеберлыко центр но луиз шуыса. Со дырысен калык пӧлы культура вӧлмытон ёрос библиотекалэн туннэ но валтӥсь ужпумез луэ. Лыдӟиськисько гинэ мон, тани кубон валлянъёсы. Кылем арня ветлӥ, туннэ нош лыктӥ. Али тани история журналъёсты лыдӟисько, а туннэ книга басьтӥ ни. Кенеш лыдӟисько, удмурт журнал яратӥсько лыдӟыны. Нырысь аръёсы калык лыдӟиськонние ветлӥсьёслэн лыдзы араз 200-300 адями ке вал, туннэ 8000-лэсь трос мурт ялан лыдӟиськисьёс пӧлы пыре. Табере калык эшшо но трос ветлоз, оско библиотекаын ужасьёс. Выль юртэ потэмен лыдӟиськоннилэн луонлыкъёсыз паськытазы. Лыдӟиськисьёслы но умойгес луиз, малы ке шуоно, татын адске ни, соос вылак ветлыны но быгато эскертыны, утчан книга но кыӵе ярато, кыӵе лыдӟемзы потэ, малы ке шуоно, пӧртэм литература, пӧртэм книгаос уг луо, соосты быръёно, учконо, хоть кыӵе лыдӟиськисьёс но вань, кин ке яратэ быръиськыны, кин ке яратэ ӵектэмез. Лыдӟисьёсын ужан амалъёссы Дэбес библиотекаын пӧртэм. Татын радъяло выль книгаосын адӟытонъёс, тематической ӝытъёс ортчыто, бадӟым уж нуо покчи лыдӟисьёсты кыскон понна. Адӟем карымон ужало ветеранъёслэн «Бабушки-сударушки» клубзы но литературая «Перекрёсток» огазеяськон. Ужъёс кадь мынэ, но одӥг йырвисён ганяк шокчыны уг сёты. Та выль юртын но библиотека пыртоз чотын. Мы очень надеемся, что при поддержке правительства Удмуртской Республики нам удастся оставить то здание, в котором находится сегодня наша библиотека. Нам здесь уютно и тепло. Библиотекалы та выль юртэз кельтон сярысь вань ужкагазъёс дасямын. Кылиз на элькун кивалтэтлэн кинюртэмез гинэ. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь Кун Кенеш элькунлэн та арлы бюджетаз воштонъёс пыртыны чакла. Соосты ӵуказе парламентлэн азьвыл чакламтэ сессияз эскерозы. Воштонъёс герӟаськемын куд-ог удысъёслы коньдон висъянэз будэтонэн. Со кулэ федерал бюджетысь юрттэт басьтон понна. Ватсаса 3 миллион 200 сюрс манет сётыны чакламын гуртъёсысь культура юртъёслы. Со асьмелы интыысь культура юрт ӵектосэ пыриськыны луонлык сётоз. Федерал бюджетын проектлы 1 миллиард 400 миллион манет висъямын. Удмуртия отысь 31 миллионзэ басьтыны быгатэ. Но федерал коньдон улосэ лыктоз солэсь дасмос люкетсэ интыысь бюджет висъям бере гинэ. Удмуртиысь культура юртъёс та коньдонэз кема возьмазы, верало ӵектослэсь ужзэ радъясьёс. Финансирование мыноз кык удысъя. Со сётӥськоз лэсьтӥськон, выльдӥськон ужпумъёслы, культура юртъёслы, но материально-технический снабжениезэс, условиоссэс юнматыны, тупатыны. Соин луоз басьтыны, аппаратураос басьтэмзы луоз, сценалы, зылы дӥськут басьтыны, занавес, задник. Россиысь студентъёслэн тулыс фестивальзы дырозь 100 нунал кылиз. Вуись ужрадлы дасяськонъёс мыно тросаз каръёсын. Палэнэ ӧз кыле Ижкарысь техникая Калашников нимо университетысь студентъёс но. Соос аспӧртэмлыко флешмоб ортчытӥзы. Малпазы но ортчытӥзы ужрадэз техника университетысь волонтёръёслэн центрысьтызы азьветлӥсьёс. Со чин егитъёслэн но студентъёслэн калыккуспо фестивальзылы дасяськем улсын. «Интеграл» культура дворец азьын нырысь соос 100 лыдпус кылдытӥзы. Сое воштӥзы вуись фестивальлэн нырысь букваосыз. Собере егитъёслэн Сочиын сӥзьыл ортчоно калыккуспо фестивальзылэсь символзэ, ромашкаез, кылдытӥзы. Йылпумъяськиз флешмоб огъя эктонэн. Матэкто 23-тӥосыз гурт спортсменъёслэн толшудонъёссы. Якшур-Бӧдья черкогуртын лэсьтӥськон ужъёс йылаз-пумаз вуо. 2 гектар музъем вылын интыяськозы быдэсак выльдэм куас база, куасэн бызьылонъя выль трасса, озьы ик липет улын каток. Бадӟым ужрадлы дасясько ёросысь лулчеберет удысын ужасьёс но. Нимысьтыз толшудонъёсты усьтон программалы ёросысь этнофутуризмъя «Тӧдьы юсь» огазеяськонлэн ёзчиосыз аспӧртэм удмурт дэремъёс вуризы. Ужазы инкуазь материалъёсты кутӥллям. Басмаос вылын удмурт воршуд пужыос. Ми басьтӥмы удмурт калыклэсь выжы мумыоссэ, шунды мумы, музъем мумы, гудыри мумы, ву мумы. А эшшетъёссэ ми лэсьтӥськомы ыжгонлэсь. Ыжгон басьтӥмы, сузямы, миськимы, сэре краситӥмы, тэре асьмеос ик и чебермаськомы. Азьланяз но дэремъёс тэк уз улэ, шуо артистъёс. 5-тӥ южтолэзе ини воршуд дэремъёс Ижкарын радъяськись «Дэрем» элькун вожвылъяськонэ пыриськозы. Туннэ понна та ваньмыз. Выль иворъёс ваёз ӵуказе нунал. Ӟеч луэ.